kuba apho bukhona ubutyebi benu nenhliziyo yakho iyokuba lapho. Sivele bazalwane. Ngoba uSathana into ayenzayo xana yonke into eba ngaphezulu kaThixo ebomeni bakho iba sisithixo sakho. Kana noba kuthiwa imali yakho, noba ngumsebenzi wakho, noba ngabantwana bakho, noba ngabazali bakho, noba ngubani na, noba ngumyeni, noba ngutata, once abe ngaphezulu kaThixo ingxaki khona. The only thing uThixo ukuzayenze uzophazamisa lento uyikhonza kakhulu more than yena. iBhayibhile ithi nguThixo onejealousy. Because khona abantu ababeka into zabo, babeka abantu babo, abantu basekhaya, abantu basemsebenzini, abantu basemzini more than God. Once into yobomini bakho ibe yoqala iba sisithixo sakho, ngikhwathi umakhelwane mhlamba kakuvanga Timaki, yonke into eba seqaleni ebomini bakho uThixo wakho lo uthanda ungathandi. And once into yayoqala oyinikeza iattention uphela inqulu and yakwazi ukucontrol and yakwazi unkana nejoy yakho. That is why uSathana esebenzisa izinto esiziqwebele emhlabeni ukuze singakwazi ukubona ubutyebi obusemazulwini. Now xa isithi iBhayibhile ziqwebeleni ubutyebi emazulwini, ithi akukho nonto akho masela angenayo. Ziqwebeleni emazulwini because everything oyenzayo, if yonke into oyenzayo uyenzela izulu, ugqityiwe. Iproblem yethu sithi siyakholwa but izinto ozenzayo awuzenzeli izulu, wenzela ukholisa abantu. What about God? Elangazelela ukunikela kuye. Amen. Ethi elangazelela ukunikela kuye. Eziva something oyivayo eva. Elangazelela once ube nolangazelo le immediate uThixo ukunika into. And once akunike into, ukunika into ekhoyo kha nguwe oye wena uyithiye igama uba into ethile. AbuThixo athi ndikunika into, akho enye ozoyifumana, ndizokunika le seyikhona. Amen. Use lento seyikhona. Amen. Wonke umuntu onolangazelela makathathe kwinto anayo. nantsonke. Not kwinto oyifumana kuThixo. uThixo akakuniki into onikela, usebenzisa lento unayo. Makathabathe kwinto anayo. Iproblem abantu bathi nanto benento. So makathabathe kwinto anayo, into esidileyisayo singafika apho kufanele sifika khona, kungoba izinto esinazo sithabathi kuzo. uThixo nami xa sekulungile sizotsho ndinikele. Udala kulungile, udala kulungile. Udala uThixo akho nto azoyenza uwe qha uzidileyisa. Kudala kulungile, wonke umuntu olapha kulungile. Uthi makhelwane ulunge ngqona lapha kuwe. The problem ilapha yoba izinto ezoba zivula iminyango yethu. Yabona xa uthatha ufika kula icango elikhulu, uye ufumane isijito esincinci isijito esincinci but icango elikhulu, kodwa amandla esijito avula icango elikhulu. Wena ujonge icango elikhulu ucinga fanele uba udinga ugandaganda kanti udinga into encinci ezokuvulela into ezikhulu. Umke kukwilevel yabantu efuna kuyishiye, wena ufuna uThixo alungise izinto ebomini bakho. Before uThixo enza izinto ebomini bakho akazenzi usenabantu, ngoba uyakwazi uba nabantu kanti awunabantu. Yabona xa ungenzanga izwi likaThixo uthi ukwindawo egcweleyo nje lapha eBethel ibe ngathi nguwe wedwa uvalelwe apha khumntu kwempi bekhona abantu. Xa ungayenzi izwi likaThixo, wathi walenza izwi likaThixo noba usenkonini wedwa but uyava uba hey man kukhona man i-backup ilivayo. No, once ube kwilevel yoba izinto ifocus yakho ikwazi ukuthembeka, ingqondo yakho ngongabi namali ikwazi ukuthembeka, ijoy yakho ungamkhonzi kakuhle uThixo ngenxa ye-financial problem, yazi ingxaki kuwe iposition okuyo.
kunelizwe uThixo afuna ukusakulo qha udiliswa nguwe iposition yendawo kuyo. Yonke into yenzayo uziqobela ubutyebi apha emhlabeni. Endamasela angena kukhona inuntu kwenzeka yonke into, izinto zomhlaba ziyabotyakala. But uthi uThixo uye kwilizwe ongalaziyo wena Abraham, but ngizokubonisa lona. Uzokwazi njani xa uqale ngokuphuma? Ngoba ngibabonisa abantu abangaphumanga. Uzobona kanjani urhanqwe esihlwele? Uzobona kanjani urhanqwe ngabantu abangenalo ukholo? Uzobona kanjani urhanqwe ngabantu abaphikisana nezwi likaThixo? Uzobona kanjani urhanqwe sisimo sakho, urhanqwe zingxaki zakho? You need uba umuve uphume kwilizwe lokuzalwa, and in order wena ukuzubone inhliziyo engathanga yakuthi qatha enhlizweni, imehlo engathanga kubona, ithi Bible yilokhu umoya sibekele kona. Uye ezweni endokubonisa lona, ndikwenze uhlanga olukhulu. Wandizokwenza uThixo ngomnikelo wakho, ingabe umnikelo wakho engenza into usekwiposition errong. Yes, uyanikela but ithini iposition onikela kuyo? Utyala nje ingqondo zibethana kabini asibanje bandenze ngohloko. Khona into zonakala ngoba ukwilizwe lirongo. Change ipositions ndiye kumajolisi. Zona zona. Amen. As long usekwiposition yakho uzophinda uyaxoka. Amen. Kwabantu abangamakumuntu ezoba xa kuthiwa ulikhoboka letyala, noba sekuthiwa wabhatala amatyala, ubukhoboka buhlala apha i-spiritual bazalwana. I-spiritual. Ngoba once noba sekugqibile ubhambathisa uthi le into iyandikrwitsha, ubhatala i-30 xa ndibhatala i-200 iyandikrwitsha. And once waba likhoboka layo, uphela uthi ngoku sewutshayela. Uyitshayela kwakushe ukutshayela ungabikho nto. Uqobe hey ndizothini nangoku? Ama ndiphinde nje ke kancinci ngayingamandla. Uthi xa usithi phayana and ububele kubaphinitsi xa uyayo. That is why noba kuthiwa usekoneni kangakanani na, ubuze uyibaleke ngeenyawo zembini indaba kamajomisi. Noba kuthiwa ukrwitheke kangakanani, ukhuthe mayibe ngathi ake akho matshonisa ukhoyo ebekhona, because uyokubambeka for yes. Wenzizwe kaThixo, wenzizwe wena, uThixo wenza wena, and he will make you. Xa sewenziwe nabantu uthi ungathethanga sesibona sikujongile sibamba ngowenza njani, hayi ngenziwe andenza ngenziwe. Xa wenziwe funeka uhluke nasefemelini, bathi kunzima bekhona uba bafuna uhlonela ilizwi, but babona kubonakala lapha kuwe uba lo muntu njani manthina yena xa into idibene naye yahlangana. No, ngumntu wezwi. Umntu wezwi akafani nabantu abangengobezwi. Abantu bezibohluka ngenye ilanga bafika kuJesu, athi uJesu no, uthi xa ufikayo uthi lo mkhonzi Jesu ungabe safika endlini yamthetha ngezwi. Uthi sandalibona ukholo lunje thetha ngezwi, ngoba wayiqonda ukuthi uJesu nisibhubhu noba siyanga, but izwi lakhe liyakhawuleza ubaleka lelo kusingxaki. Abantu bezwi bafika kwibhenki yakho ukude, ingene ebhenkini uThixo alungise yonke imonakalo okhoyo. Why? I will make you. So what's a blessing? If ubuthi ufuna udinga iblessing, you don't need a person. Awudingi imali, udinga ukwenziwa. Akumnandi unikela wenzile. Akumnandi ukunikela utheni. As long ungekenziwa uzoba frustrated. Uzonikela nzima. Uzothi ufuna unikela unganikeli, masithi kule veki yabona le veki sakhe ecabza nakanjani izofika nakuyo awuzunikela. I'm telling you, ngoba utheni awukenziwa. Phuma kwilizwe, phuma kwindlu kayihlo, phuma apho kule position kuyo and come kwiposition ezokhona indawo ezokusa kuyo. Uhambe noThixo nomnikelo wakho, ungazi uba izodibanisa ntoni, ihlanganise ntoni. Kwendiya apho lapho eyakhona somlandela.
udalele uphilo ohlobo uphila ngalo. And uba ungena uhlupheka apha kule nkonzo uyaxoka lo nyaka, I will teach you about the giving and uzophila unyaka ublessed. Soze belikholwa elihluphekayo to this year. Ndithetha kwenza iblessing unamachamba. Awuthi noba kunjani awuphenikiswa sisusu bandilambile esuswini uyiblessing uyachuza le nto ifunayo banamachamba. Ufuna uphangela utaki ndiyintsikelelo ayingumsebenzi odinga mna ayindima odinga umsebenzi ngumsebenzi odinga mna. Until ufika kwingqondo ba awudinga umsebenzi udingwa ngumsebenzi. Now uThixo will take you kule ndawo idinga wena. Only when you obey the word of God uyolhlonela nini izwi likaThixo usizo kule ndawo idingayo. Zonke ndawo ba frustrated umuntu wathi ephangele une stress saphuma ekseni uye kwindawo ongadingakaliyo kuyo. Indawo edinga wena ilinde wena. Le indawo uzoyifunayo ile uzoba ngathi akusasa uphangele because why? Ukwindawo edinga wena uzoyi-enjoya. Hallelujah. Yes. Once kwaphela amandla imali ungayiboni usengxakini usengxakini. And ingxaki siyazisanda kwindawo ngexesha lokho siyanda ingxaki emva kwale mveleyo umvuyo wena une-stress. Umuntu one-stress umbone hamba uba usi-stress. Khona abantu ongakoni noba ichaza ingxaki yakhe uthi esachaza yazi maki athi umuntu ubhalwe i-stress. Khona abantu akhonidi noba umbuzo ba uthini uyabona uba kwingxaki and ungabi nangoyiva because uyayibona uba ukhulu bale ngxaki ubona apha kuyo ubhale i-stress ukhulu ingxaki yalo mntu. Once yakubona ingxaki weyiphi iposition okuyo ngoba izwi likaThixo neendlela zenu azifani nezam. uThixo unendlela zakhe unendlela enza ngayo izinto azifani nezinto. Iproblem yakho unikela ufuna uThixo understand indlela zakho awumunderstand uThixo before umephambi unikele kodwa uThixo uya-understand. uThixo uthi kunendlela zakhe qha if you obey izwi lakhe akanendaba unom-understand o-understandswa nguwe. How can uThixo um-understandise? To understand, to stand under. Uthixo akamanjani phansi kwento ayidalileyo. Ngekho um-understands uThixo uyayibona yonke into ojongene nayo but uThixo uyayazi futhi i-breakthrough yale ndawo kuyo ikuwe ayikho kuye. The minute usindiswa kukhona into uThixo akunikeza zona kunendlela owenza ngayo izinto the minute usindiswa. Iproblem yethu sikusindiswa sihambe ngendlela besihamba ngazo sijonge ngendlela besijonga ngazo kanti when you come kwizinto zikaThixo yajika indlela ubusenza ngayo ngoba uThixo unendlela zakhe. That is why ibalekile athi uDavide ndifundise indlela zakhe. Unikele unendlela usenza ngokwendlela zakhe ngoba awuziphumelanga kwilizwe lakho wena usiwe ngoba i-navigator nguye i-direction ikuye ndim indlela ndim inyaniso. So once obaba uJesu uba uJesu esithi yenza into nguye ozokusa kuloo ndlela nguye ozokuhambisa because indlela enohambo olungapheliyo ayikho right. Kunino hamba unikele uyahamba uthi ufike kule ndawo ufanele ufika kuyo. Esamagama kwezulu emhlabeni wena ingxaki xa unikela ujonga isimo sasemhlabeni kanti khona umgama between umhlaba nezulu. Yabona uba uzothetha ngendlala ezulwini ayaziwa uba uzothetha ngongaphangeli ezulwini ayaziwa ngoba khona umgama izulu liphakamile kulo mhlaba. Sukuzijonge once inhliziyo ubuthe bakho bekhona nenhliziyo yakho iba lapha. Yabona ke ngoba nezinto zenza inhliziyo yakho ilapha wena uthi kwenza into ezinkulu kwilizwe lakamoya.
kukhona izinto ezinkulu eziqhabukayo kwilizwe lakamoya but abantu bahleli kwilevel esezantsi whereas uThixo ehleli nento zabo ezulwini uyanikela uphela kwilevel esezantsi into zakho ziya-exparish ezulwini ngoba izulu liphakamile kunomhlaba. Verse 9. Njengokuphakama kwezulu emhlabeni ziphakamile nendlela zami kunezulu. Ziphakamile indlela zami nezenu. Ngamagama uThixo wenza izinto eziphakamileyo ezithi uthi wena ngeke ndinikele bese ndiphuma tsheleni sinyane hayi yenzeki lona. Yes ayenzeki kwilevel okuyo. Ngeke ndinikele mani mina so zinto zami zihlangane ubakhe kwaqhekeka le mali soze unyanisile ngoba ingxaki yakho uzakhela ubutshebe emhlabeni yangena inundu yangena amasela ithi apha inhliziyo yakho ikhona nobutyebi bakho kulapho. That is why if silapha siyamnqula usomandla sifike kwingcwele ngcwele khona sibashiyayo ngoba babanjwe sistress sezinto ezihambi kahle ngoba inhliziyo yakho ayikho kwindawo apho ubutyebi bakho khona. Yeyilungiselele intsikelelo xa ifika ifureti ngoba singathanda for imoto kanti uthi uxukile bene-driver's license imoto akudala ikhona xa uzokuphula umthetho umoto ina-license. Isayini yokunefaith wena uhambe yokwenza i-apply i-license yinto echazayo uba hayi Thixo I'm ready for le nto uzoyenza. Sukunikela uThixo ungabikho ready. Nikela uThixo ube ready ngoba uyanikela uThixo uthi ndiyabona ifaith yakho but awubonakalisi bu-ready. Yabona uba ndithi mamukiswa ganga le foni wathi uba usaphethe la bhayibhile akakabikho ready for bandiphosa ifoni ndizoyigibisela xa ndibona esithi izandla awukho ready for your blessing. That's why nokunjani because you're not ready. Isign yokureceive kwakho ilizwi ichaza i-readiness yakho. Praise God. Ewe mama usephela unika le ntawo ne iyanika le ntawo negama kuthiwa sanoziqobela ubutyebi emhlabeni apho kukhona inundu namasela angena. Sivele? So uyanikela nangu umuntu uyanikela. Xa inikelayo afika ashiye umnikelo wakhe ethempileni. Ithi ziqobeleni phi? Amazulwini. Immediately xa unikela kubakho into enzekayo spiritual. Amen. Meeting every time unikela. That's why over sometimes omnye uthi you are blessed because it's spiritual. Ingxaki yama-Bethel asenyameni xa inikela and you will never be blessed. Now xa inikela ithi apho ithi iziqobeleni ke ngokubutyebi phi emazulwini ane amasela wangeni ngoba ithi apho ubutyebi bakho bukhoyo nenhliziyo yakho ibakhona. Once utsho ubutyebi yile nto ine-value awunikeli ngento engeyo value kuThixo. Uthi hayi zokhangela ndidroze check itshintshe ekhoyo uthi uyithenge ngoba sishumi and expect uThixo uthi uyabona singabona apha enkosi uthi uyabona noba yi-10 cents uthi uyayibona uba kushota i-10 cents apho and ubamba ii-blessings zakho kungabikho breakthrough until you understand why unikela. Then unikela ingabe unikela ngoba ufoswa ingabe unikela ngoba upleaser inkonzo unikelela ntoni. Once anikela ntombazana immediately xa ifika intsikelelo yakhe etempileni ithi yemosiqobeleni phi emazulu kutsho ukuthi into zakhe ziphi uthi kunosimali yakhe nizokuvula iingcango iifestire zamazulu. Xa kuvula ifestire if ndijonge apha emhlabeni uba ndigqibonikele ndi-expecte ke ukuba kwenzeke u-ABCD ndi-expecte ukuba kubekho into etshintshayo ndi-expecte le nale uyayibona uba ifocus yakhe iphi ikula direction yomnikelo wakhe kanti umuntu onikela right umuntu othe nikele ajonge phezulu. My God. Jesus. Because immediately xa ndilibele ufocus apha ndotsho ndikhonze kakhe ndinikele ndiyayilibala injongo namandla lento enziwayo uba awakho apha eBethel awakho apha into zam ziphaa. Lonke ixesha nje unikela ingaba amehlo akho bendawo. Immediately xa ndinikela ezulwini uthi uzovula iingcango festire zamazulu
uyisimvule intsikelelo iyawimvula ukhongozelanga ziwaphansi into zakho kudala zabakhona ziwapha phansi because ingxaki yakho ujonga apho utyale khona. So it's very important uba ujonge uyazi uba umnikelo wakho iBhayibhile encwadi yamaHebhere 13:8 ungayityhili ithi uThixo uthi Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. So if uThixo is the same yesterday Abraham was blessed, he was very rich yesterday. He's the same God yesterday and today kumele mbe blessed. But uthi kule verse sesika Yehova. Why iBhayibhile ingasasabalevu? Because imentality yakho ungabikho blessed lokho ubishumi uthi sesikamfundisi kanti awuthi ndisisakuthini. Every time uthi mfundisi senza lento ishumisa because unementality yoba sesikamfundisi. Yonke into umfundisi abethakala kuyo ubhatala ukhupha ishumi because uthi mfana you are saving a pastor, you are not serving God. You are saving a pastor, not serving God. Amen. Praise God. Nantoni na bethakala kumfundisi ongendawo but when you are doing izwi lakhe uthi sesika Yehova. Amen. Asosakho kumfundisi. Noba umuntu onothi imali zakhe enkonzweni uthi hayi anikayitshelwa ngeYehova lo ndinika yena. Amen. Ingxaki yakho nje ba unkonzima unikele ucifa unikele emntwini and you are not doing a favor uThixo uzenzela wena. Akho nto uzokhutshwa ngayo, it's up to you. Amen. Enjoy life ungasikhuphi awuzugxothwa but when understanding when I'm doing this ngoba uThixo uphi usezulwini ethronini lakhe. Now xa ukhupha ishumi usithi enze uthi usesikaYehova uthi ukuthi wenza le verse ithi apha inhliziyo yakho ikuthe bakho khona nenhliziyo yakho yalapha utyebi uthi ukuthi 10% yomvuzo ofumeneyo ne whatever noba uyithengisa what lonto yenzayo then uthi xa sithi asiyibaliva ne kuthiwa sesiyabaliva la yancwadi yeNumeri ne ithi ke ngoku njengoba siyabaliva sesikaYehova siyabaliva i-introduction siyakubaliva sesikaYehova. Now xa uzisayo sezandleni zikaYehova usithi esishumi lo 10% imsezandleni zikaYehova ubutyebi bakho uphi busezandleni zikaYehova. Kulapho inhliziyo yakho ikhona. Amen. So once inhliziyo yakho ingabikho apho unenze uplane khona kuthi there is a problem. Amen. Uthi mayiphethwe ndimi yaduka impilo ndiyinikela kuwe iphi inhliziyo yakho iphethwe ngubani indawo. Are you faithful enough ukuma phambi kwakhe uthi lawula ubomi bami whereas ubutyebi bakho ungesezandleni zakhe? Xa ume phambi kwakhe umthandaza uNkulunkulu ingaba uzinikele fully kuye.